Añárar Hozrotul Allam Janab Muhtaram Fodilatul Cék Burhán sáheb Maddazillahul Ali, tañí añárar mojlisor maze boyan rakíbo. فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الطغاة البغيين، والصلاة والسلام على الشاهد الشهيد محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. رواه مسلم. Aziya 26 tarík, 10 mac, 2025. Añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Moidanor mazé zibá niki añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye banai diyé dé, moidanor mazé zibá niki Mojlise Cura asé, ibár muúntu. Añí sobse foóila Allah subhanahu wa ta'alar becá beci cúkuriya ada gorír. Allah subhanahu wa ta'ala añára Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor mazé mozlum Rohingya koumore azadi loi dibálla, mozlum Rohingya koumore zulumottú najat dibálla buliyóre añáráre Arkan Rohingya Salvation Army re mehénnot goríbálla ar kurbani dibálla kobul goijjé dé yíanor mazé Allah subhanahu wa ta'alar bentaha cúkuriya, alhamdulillah. Yar baade añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár becá beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Arkanor zominor mazé nizor kúcir zindigiré, nizor górbari, nizor bou fuainore, nizor bou fuaindóre cúriyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre, 8 9 bosór lagatar tákiyóre, kurbani diyóre, mozlum Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amanot decandilla buliyóre, añárar amiror kurbani zibá asé ibá Rohingya koumor tarikor azim kurbani. Añárar amiror zibá mehénnot asé, ibá Rohingya koumor tarikor azim mehénnot. Etolla añára fura Rohingya koume añárar amiror hár hálotor mazé cúkuriya goríyum, duar mazé yad rakíyum, honó hálotor mazé añára amir sábore no fóraiyum. Yar baade añí Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore zedún onora bahádur komandar báiyain ókkol asó, ar zedún bahádur faitar sáñti ókkol asó, onorar becá beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, onora mozlum Rohingya koum ibár hátere nizor dec Arkanor defálla, mozlum Rohingya koumor tokdirore bodolibálla, mozlum Rohingya koumor mustakbal banaibálla buliyóre, onora nizor górbari, nizor bou fuaindóre cúriyóre, Arkanor zominor mazé raite de dinore ek goríyóre mehénnot goródde yíanor mazé añár torfótti tehe dilor sáte onorálla buliyóre becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala onoráre e mehénnot yíanor uore, azim ham yíanor uore onoráre sabit kodom rakók. Ar ekkán hotá onorá yián zani rakíba, Allah subhanahu wa ta'ala onoráre Arkanor zominor mazé kodome kodome Allah taala onoráre kamiyab gorér, modot gorér, hefazot gorér. Yián kiyólla hoi faróne? Onorá hotá yiánore onorá cúndor gorí buzí lo. Kiyólla buli hoilé, wojá ki? Onorár uore añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár dua onorár matár uore asé, alhamdulillah. Ar onorá añárar amiror etaator uore asó de tolla, onorá añárar amir janab Abu Ammar Jununir wafadarir uore asó de tolla, onora añárar amir janab Abu Ammar Jununir wadar uore asó de tolla, Allah onorálloi razi de tolla bóliyoré, Allah subhanahu wa taala onoráre Arkanor zominor mazé ducmonor mukabelar mazé ziba Mog bagi terrorist e asé, ibar mukabelar mazé Allah subhanahu wa taala onoráre kamiyab gorér, onoráre modot gorér, onoráre hefazot gorér. Yalla bóli hoilé onorar uore amiror dua asé, onora amiror wafadarir uore asó. Acá gorí de añí, onora fura Ruáingga koumor takot, onora fura Ruáingga koumor himmot, onora fura Ruáingga koumor doulot. Acá gorí de ki onora añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar nizamor uore, etaator uore, wafadarir uore, wadar uore sabit kodom tákiyore mazid Arkanor mozlum Ruáingga koumor din Islamor hédmot goríba bóli, ar Allah subhanahu wa taala onoráre dormor, koumor, wotonor hédmot goríballa bóli ore beci beci toufik douk. Allahumma amin. Añí eddúr loi nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar hózorotor boyan fúniyóre añárar kolob becá céc no óiye. Alhamdulillah. Añárar sáore zedún niki mojlisor maze manúic ókkol así, bái ókkol así, fottí ekzone añára beggún itminan óiye buli acá gorír. Allah taalaye añár hózorote zendilla niki sáre doulotore cúri diyóre moidanor maze mehénnot gorér, añár hózorotor tamam mehénnotore Allah taalaye kobul gorouk. Allahumma amin.